So hello guys, welcome to my YouTube channel. जोङो दा बेरायनो थांना दिनै बिथांखौ दं ओमफ्राय इथिं बाजै मेसेजखौ दालायबाय माने ओमफ्राय दा थांना दा जोङो दा देरना फैबाय दाना आरामनो ini होनो रोङो मालायनि सिखाजों सिफायदो लामाखौ एदे लोगोफोर गारि बाला गोजा बाला My God, hनै नाब्ला Dina naik Ayo si maubay Kana naga itu sistem Kablat naman mulai Ini bekal shit na Papa nói chuyện đeo vào đấy. Happy New Year nih. Suara gini ya. Parla. Suara gini ya. Wah, langau.